mwanya mutoya ngira ndabavugishe ijambo numva si shobora kutanaheza ariko mpeza ntaheza ikintu ushaka kuvuga ndazi kuzoba wamaze kucumva. Ngomba mbaganirize ku ijambo rivuga ngo kugira ubushizi bw'amanga bwo kwizera. Niryo jambo ngira mbavugisheho, niryo jambo mwe mwerampaye. Ubushizi bw'amanga bwo kwizera. Kuwa na ujasiri wa imani. Imani ina ujasiri. Ukwizera gufise ugushira amanga. Ukwizera si ukwizera gusa. Hari igihe bisa yuko kwizera kuja mu gushira amanga. Mu yindi vugo ukwizera hari igihe kubamwo kubahuka. Ukwizera amanga ndiko ndavuga y'ukwizera ndiko ndavuga ngo rimwe na rimwe hari igihe bigusaba yuko wiyinjiza muri riske ariko katura ico washaka kuvuga. Ico kintu mu mwanya ucaturiyeko kikagaragara ko kiri impossible mu maso y'abantu no mu buryo bwumvikana no mu nzira cocamo. Wowe ubwawe ukabibona yuko ari ibintu isi ntavyizi nibitabaho mugabo ndashize ukwizera kwanje muri risk. Ndashaka kubwira umuntu mwicanye umubwire ngo nta mbaraga na nkeya muraye mu maso umubwire ngo nta mbaraga na nkeya zihari hano munsi y'izuba zishobora kuza zirengeye ukwizera. Nazo uyu munsi ngomba mbagarize kuri aya gushira amanga ko kwizera ariko ndanababwirira igituma ukwizera kwacu nivyo kuko ndababajije mwese uko muri ngaha muravyemeza ko mufise kwizera kandi nivyo kuri mugorotsi wanazoeshwa no kwizera mugabo kwizera abigishwa bigeze gukora dega imwe imbere ya Yesu hama Yesu arabakosora bagira isoni baca babwira Yesu ijambo rikomeye cyane. Sinibuka ico kiganiro cyacu ariko ndibuka iryo jambo. Ndibuka ko baciye bamubwira ba Petero na ba Yohana babwira Yesu ati turakwinginze twongereza ukwizera. Sinzi ko muryibuka iryo jambo. Donc baragezana navuga ati nubwo tumwizeye ukwizera kwacu kino gitondo ngomba ndakuvugishe ndakubikemo cyangwa gusukemo kugira ukwizera gushobora kubahuka kwinjira muri risk. Umuntu wese aronka ibintu bikomeye binini yinjira muri risk yo kwizera. Unaweka hatarini ugashira ukwizera muri danger. Kubera iki aba basore bane natahuye neza barabagabo bateye ubwoba. Ndashaka munyumviriza ahantu gato ndaza kugira ngo tujane mu nyumva. Nebukadineza anyaga ibintu i Yerusalemu kubera profeseri yasohotse araza aranyaga atwara abana b'abami atwara abanyagihugu abatwara ari nyagano mu gihugu cya Babuloni. Bageze i Babuloni mu bana batwawe Bibiliya avuga ko ba Daniel bakomoka mu nda y'abami. Niko Bibiliya bashingira intaye. Ni kuvuga ngo barabana batari abana basanzwe bakomoka mu nda y'ibwami mu bana babaganwa kuko Nebukadineza yarabwiye inkone ziwe arazibwiye ati genda mutorokanya abana b'imisore bagikomeye bakiri bazima babanyabwenge bo mu nda y'ibwami kugira ngo baze kuko ndashaka ko tubigisha kugira ngo bashobore kuzonkorera bigurura imigo ngaha hama ejo tubahereza ama responsabilité. Ikintu ngomba kutahura rero kugira ngo uze kumva ijambo ryanje niki mu misore yanyazwe igatwagwa i Babuloni ntabwo yari misore ine gusa, ntabwo yari Shadraka Meshaki na Abdinego na Daniel. Bara abasore benshi bavuye mu ngoma y'ibwami. Hanyazwe abantu benshi, abanyisirayeli bari ubwoko bw'Imana bwatwawe bwari hafi igihugu cyagiye cyose. Uko muravyibuka yuko bamaze imyaka 70. Ico gihe bamaze ikintu cy'imyaka 70 kuva mu gihe uyu Yeremiya.
mugabo murabi ndashaka kutahura neza yuko impinduka mu bantu 10 muhagararanye, mu bantu 20 muhagararanye, mu bantu isinzi mushobora kuba muri kumwe, muba mubana muri quartier, muba mubana mu rupangu nimba mufise amazu menshi mu rupangu, muba mukorana ku kazi, ahantu hose ushobora kuba ukunda kubarizwa, urashobora guhitamwo kuba entry, urashobora guhitamwo kuba udasa n'abandi, urashobora guhitamwo ko wova muri nivo abandi barimwo ukaduga mu yindi nivo. Amahitamo yo kuva mu bandi ukaduga ku rundi rugezo si Imana yaguhitiramo, kuko Imana yararangije kuguhitiramo, kuko uri umuntu wavukiye muri Kristo Yesu, uvukira mu mirimo byiza iyi Imana yaguteguriye kuva kera hose kugira ngo uyigenderemo. Ntitugikeneye cyane Yesu kurinda kumubwira ngo mwami ngo nkora iki, ngo kugira ngo mbe ikintu kanaka. Ibintu biragaragara biroroshe, n'amahitamo yawe yo kuvuga ngo ndanse kuguma muri iyi level abandi barimo, je ngomba kuduga nje ahandi. Kandi nashanda kubwire kino gitondo, igihe cyose ufashe icyemezo cyo kuvuga ngo ndashaka kuduga ku rundi rugezo, wamubizi ubimenye ubimenyere, ijuru igihe cyose ryamari disponible kujana n'umuntu agomba impinduka. Yesu nashimwe cyane. Ijuru ryama ryiteguriye, niyo disposition yaryo ryama riri tayari gusapotinga umuntu avuze ati ibi bintu ndabirambiwe, aha hantu ndaharambiwe, ibi bintu ndavyanse mu rugo iwanje, ibi bintu. Ijuru ryama ryiteguriye kuzana impinduka. Ijuru ribona kunezerewe kubahuri, ntirishobora kukurengera karimbi ngo rize riguforce rikubwire ngo vaho hantu, ntuvyitege ntibizopfa bibaye. Ijuru ntirishobora kuguforsa kuko ukuri ko aramaze gusukwa, ukuri ko aratanzwe mu mitima yacu, inzira zarakinguwe, ivyavuzwe vyaravuzwe. Ni kuvuga ngo ubunye hakenewe accomplissement ya prophecy. Ubunye ni kugira ngo je nawe twuzuze icyo Imana yavuze. Iyo tubonye igitangaza cyangwa tuduze ku rundi rugezo, ni kuvuga ngo ivyanditswe ivyakuvuzwe ko biba bisohoye. Ubunye hakenewe yuko ivyatuvuzwe ko bisohora, apana bivugwa. Bwira mugenzi ngo vyaravuzwe, ubu hakeneye yuko bisohora. Nkurikirane neza rero, nkurikirane. Hakenewe yuko ijambo rija mu ngiro. Ntiyagikenewe yuko bakuprofetiza ko, ntiyagikenewe yuko bakubwira ivy'uru rugamba, ivy'uru rugendo, ivy'ubwami. Vyaravuzwe. Raba mugenzi wawe mubwire ngo vyaravuzwe. Ahasigaye ni accomplissement, nukuzuzwa kw'iryo jambo, aho icyanditswe gisohora ku buzima bwawe, aho iryavuzwe risohora. Aba basore rero n'abasore mu misore myinshi bahisemo kuvuga ngo tugomba twinjire muri risk, ariko tugaragaza impinduka y'Imana twazanye muri iki gihugu. N'abasore bahisemo kutavuga ngo turi nyagano, twafashwe mpiri, ego vyagaragara nkaho umenga ni faiblesse, vyagaragara nkaho umenga ni échec, abantu batwawe mpiri, muravyumva nyene aba esclave, ariko mu mitima yabo ntabwo bagendana na situation bari muri difficile, ntibagendana na situation ukwisa, bagendana n'Imana yavuze n'uburemere bw'Imana bazananye Babuloni. Ibintu guhinduka cyangwa ibintu kudahinduka ni wowe ubifisemo uruhare, ni wowe uvyemerera. Urashobora kuza situation kanaka mu rugo rwawe ikayimenyera ukayifata nk'isanzwe, hakaza situation mu kazi kawe ukavyitirira abandi ngo sindi uwa mbere, ngo sindi uwa nyuma. Mugabo urashobora kuvuga tumviriza, nimba ibintu hari abandi babiciyemo cyangwa hari abandi babisaziyemo bakibirimwo, jewe bigomba kuba ivya mbere bibe n'ivya nyuma ku ngoma yanje, ku bwami bwanje, mu gihe canje. Ndanse ko nsanga mu gihe abandi ndagifatanye nabo. Aba basore mwiyumvira umwami Nebukadineza yagufashe mpiri, asora itangaza avuge ngo fata ku byo kurya munzanira ku meza. Reka mbabwire, burya kuba mu mpemu biraryoshe.
uru rugendo n'urwamwemuyera. Ba Daniyeli baravyumvise yuko ivyo Nebukadineza vy'agaciro yanyaze, ntiyanyaze gusa abanyagihugu, yageze ahantu agenda kunyaga n'ibintu vy'agaciro, kuko ivy'agaciro birenze ivy'agaciro bindi vyose, si vy'ubu, si vy'irishengero ry'uyu munsi, vyaba biri mu nzu y'Imana. Ivy'agaciro biruta ivy'agaciro vy'abanyagihugu vyabikwa mu nzu y'Imana, mu ngoro y'Imana. Ba Daniyeli baravyumvise yuko ivyo babanyaze bakuye mu nzu y'Imana. Bibiliya irashinga intaye ko Nebukadineza yaciye abifata, mugende gusoma ico gisomwa cyose. Nebukadineza yaciye abitora ngo abitwara ngo mu nzu z'Imana ziwe, kuko nawe yari afise ishengero ry'iwiwe zirimo ibigirwamana senga. Afata vya bintu vy'agaciro yakuye mu nzu y'Imana ya Isirayeli, y'Imana yaremye ijuru n'isi, ngo arabizana ngo avyimurira mu nzu ye. Ba Daniyeli baravuga ati no, ibi bintu ntibishoboka, ibintu ntibishoboka, agakengegwe nakiki. Okay, uko biri kose umwami n'umwami ni watwaye igihugu, kandi igihugu nico turimo nk'inyagano. Mugabo nubwo ari umwami akomeye, nubwo yadufashe mpiri, uwo dufise muri twebwe Imana ya Isirayeli, nubwo bigaragara nkaho menga turi impunzi, Imana ntiyasigayeyo. No muri iki gihugu nyene, muri iyi sheke nyene, turashobora gusubira kugarukana uburyohe bw'Imana ya Isirayeli. N'amahitamo yacu. Mu misore myinshi rero baba barisohoramwo, bafata ukwizera kwabo bagusunikira muri risiki. Baravuga bati indya umwami bagomba kutugaburira, kuko yabwiye ati mwagaburira indya ziryoshe, mu maso y'umubiri zari ziryoshe, murabyumva nyene imeza y'ibwami. Ariko ku munyemhemu ba Daniyeli bari baramenya ati izi ndya ava yuko bazizana banazinuwia kwanza. Kunuwia munakisikia, barazivugira kabazitongera, bazivuga ko amajambo, bazihezagiza Imana zibigirwamana. Ni kusema ichakura ni kichafu, mu maso y'umubiri gisa neza, ariko mu isi y'imhemu n'umwanda ukomeye cyane ushobora kutwanduza nk'abantu dufise Imana muri twebwe. Bacu baravuga bati uko biri kose, nubwo itegeko ryasokanye umwami, nubwo ari wategetse ko babagabure, ko yashaka kugira ngo bavyibuhe, bagire sante, hanze base neza, hama abakoresha n'abantu bashobora kuba presentable ahantu kanaka, mu bagaburira imyaka 3, munabigishe n'ururimi rwacu, hama inyuma y'imyaka 3 muzobanzana imbere yanje, hama ndabo uburyo ndabaganize. Kandi uri abantu b'abanyabwenge gusa, babasore babwira inkone bahawe kugira ngo ibakurikirane, barayibwira ati turakwinginze udukundire izi ndya zigiye kurya abandi, nubwo zigiye kurya ko abo twazananye, nubwo harimo abo tuvanye mu gihugu, mu dukundire. Birashobora ko bidasobanutse uyu mwanya, ariko dukundira izo ndya ntituzifungure. Inkoni irababaza ati none ko abandi bagira babirye ivyo kurya vy'umwami, ameza y'umwami, mwe munanirwa kuyajya gute? Baramubwira ati nukuri dufise imigabo mu mitima yacu, banka kumena ibanga ko badashaka kwiyanduza, ko ntibari kuvuga ngo biranduye, mugabo bakoresha strategie yo kuvuga ngo man dushigikire mu mvugo tuvuga igire favere kuri iyi nkone, hama tubashe kumupruva yuko nubwo twaba turiko turarya ibintu bidasa n'ivyo abandi barya bita ko ari vyiza, kubw'Imana, subiramo ngo kubw'Imana, kubera Imana iri kumwe natwe, birashobora guhinduka hakinjamo amaproteine, hakajamo vitamine zindi, nubwo mu maso y'abantu bigaragara nkaho umenga ntivyemewe. Turakwingize wa nkonewe, tugirira ubuntu. Ndashaka kukubwira kino gitondo, hagarika kurya ibyo abandi bariko bararya. Hari imfungurwa ijuru ryaguteguriye, hagarika gukurikiza ibyo abandi bariko barakora, ngo kanaka na wene ngo yabiriye ko, ngo na kanaka arabikora, ngo nanje ngo nobikora. Bwira mugenzi wawe ngo ijuru hari imfungurwa yateguriye abatoranijwe. Ntiduhamagariwe kurya ibyo abandi bariko bararya. Reka kuvuga ngo nakanaka yarabikoze, wowe nturi kanaka, wowe uri kindi kintu, wowe uri watoranijwe, wowe uri wasizwe amavuta na mpemu yera. Ntiwemerewe kurya ibyo abandi bariko bararya.
birashobora kuba mu maso y'abantu, mu maso y'abarundi n'abarundikazi bigaragara nkaho umenga nivyo bigezweho, kuko abantu kino gihe ivyo barabisha amaso y'umubiri nivyo bariko bararyako. Ubarimwo, ubahagararamwo, murabagenzi, muragendana, murakorana, ariko ntuhimbagwe nuko ivyo bariye nawe utegeza kubirya. Uri n'ugutwi ntiyumva ico mwemu w'Imana. Ba Danieli bavuga ikintu gikomeye, ngiye kurangiza amajambo yambanye maremare, nari nzi ko mvuga make. Danieli baramubwira ati turakwinginze dufashe utugerageza iminsi 10. Twebwe tugiye kurya inyabutongo, tugira turya irengarenga, hama uzodukompare n'abariko bararya ivyo kurya vy'umwami mu minsi 10, ugasanga twonze tusa nabi, ubwo uzotushira mu ngiro tuca dusangira n'abandi, ariko tugeze iminsi 10. Bagisora iryo jambo Bibiri irashinga intahe, semeni amina. Bibiri irashinga intahe, Bibiri iravuga ngo Imana ngo igitera iyo nkone ngo gukunda Danieli. Iyo uri determine kuri decision y'ijambo ryayo, izana igikundiro no ku bantu boshizemwo imbaraga zo kugira ngo ntiyagira aho ugera, ngo agira igikundiro kuri iyo nkone, ngo iyo nkone iravyemera. Mugabo yamanje kumubwira ati birankomeranye, bakabimenya ko muri kumurarya irengarenga, abandi bari ku misosi, bari ku nkoko, bari ku maspaghetti, mwe muri kumurarya irengarenga n'amazi, aranyica. Daniel aramubwira ati humbura, ntacuba bibibanga hagati yacu nawe muri 10 jours. Semeni amen. Muri 10 jours ngo iyo nkone ngo igiye kubitegereza, none ndabaze kabaje mbwira ingene irengarenga n'amazi zishobora kuzana ifreshere kurusha kararya amaspaghetti bolognese, ari kararya inkoko izokeje ziri mu isosi, uri kundya umuraza ameza y'umwami. Kubera iki? Ntibisaba yuko turinda gushira umutima ku vy'abandi bashize ku mutima. Bwira mugenza bati shira umutima ku vy'ijuru ryakubwiye, nimba ijuru rigushigikiye. Mu migani hari ijambo rivuga ngo indengarenga cyangwa imboga zitarimwe imitongano ziruta inyama zinuze, zirimwe imivurungano, zirimwe amajambo mabi. Igikomeye rero sindya zihambaye, nazo simbi. Izikomeye ni ahantu zatekewe, igikomeye n'uwaziteguye. Iyo ijuru ryemere ngo rigutegurire ibyawe, nubwo mu maso y'abana b'abantu biba bigaragara nabi, ijuru rimenya uburyo ribihindukiza. Ababyitegereza bakavuga ati ibintu ntibishoboka. Tumange twabaye mu bugarago bw'imyaka myinshi, muga kwera ifreshere ya maombi mafungo, bari kwa bakidutazama banaona tunafanana na utukufu wa Mungu. Nagira ndababwira ngo ubwiza bwo kurondera mu nyonga z'Imana buza busohoka à l'intérieur bukaza à l'extérieur, bukaza hanze. Umuntu yakubona akakubona k'igikundiro cy'Imana, umuntu yakubona akakubona k'ubutoni n'igitinyiro kidasanzwe Imana yagushizeko. Ba Danieli kubera kuba determine ngo barabaraba, mugabo hari ijambo ritangura bakicumva iryo tangazo. Bibiri irashinga intahe ngo Danieli nabo bari kumwe ngo bigira imigabo yo kutiyandurisha n'ivyo kurya vy'ibwami. Raba mugenza bamubwire ngo kwigira imigabo, apana bayikugire, apana babikubwire, apana ugigwa inama n'abantu. Wowe ubwawe ni wigira imigabo, uvuge ngo hamwe n'Imana turi majorite, hamwe n'Imana turiko turaja kure, hamwe n'Imana nubwo abantu bonta yo izonshikana kure. Tazama mwenzako mwambie jamani, Yesu yupo. Mutazame mwambie Yesu yupo. Ijuru rirahari, birahagije kuba umufise. Erego Yesu niwe gushira igikundiro kikuzanira abantu bazima. Iyo ugendana nawe amenya bakuzanira, amenya bafise ivyo ukeneye, amenya bohindura amateka yawe, azamenya babifise. Kumwisunga Bibiliya irashinga ntahe ngomba kurangiza, irashinga ntahe ngo amaze kubabona muri izo 10 jours araba ingene basa neza, yitegereje bari korarya indya z'ibwami, araba ingene bafutanye.
ariko kugira confiance Imana. Ramugenza muga tugira confiance papa. Kubera ko umukekeranyako. Kubera ko umusenga ariko wumva umenga hari ivyo ashoboye n'ivyo adashoboye. Kubera ko wumva yuko hariho situation kanaka nawe n'ivyo umusaha ko arondera aide. Uzi bindiko ndababwira ushaka buriko murampaririza ariko niko biri. Hitumwize nkuko bikwiriye. Ninda ashobora kuvuga ati ndemerewe aya mafaranga. Ndemerewe aya mafaranga. Baburahamu narasomye Bibiliya, usoma ahantu Baburahamu ashobora kubwira umwami ati subizanya amafaranga yawe. Sinkene ko ari wowe untungisha. Kugira ngo Imana niyamara kuza abantu batazogenda kuvuga ngo ni wowe wantungishije. Aba bariko barabona bazovuge ngo ni wowe wampaye amafaranga. Iyo ni risk yo kwizera. Aya majambo maze kuyasoma nagiriwe amahirwe urugendo rwanje rwaroroshe kuko Bibiliya narayisomye incuro zisika kuri 4 nawe uri jambo ndaribika ari byinshi muri jewe aho umuntu ashobora kuzanira contact y'imodoka ukayimara na 2 semaines abantu bamaze kuyibona Imana igakureka abantu bakayibona bakakubona ingene udundika nayo bamwe bakanabibaturira ati ni gwanje hama après 2 semaines ikakubwira ngo yisubize uri mu bugwaragwa bumwe buzura inzara tisubiza imodoka wowe bibona nk'inyishu sivyo sari nyishu kugendana n'Imana hari ivyo izokubwira urekure twabonye abantu barekura ibintu kanaka twabonye abantu bavuye mu ngo zikomakomeye arabamikazi bamikaye ariko kubwa Yesu akabahumura amaso akabwira ati aha uru rugo sugwi wawe n'urugo yatwaye umugabo w'abandi ati murekure nzogutunganiza umugabo wawe mwizere akarekura ibintu akarekura amafaranga agasubira mu buzima busanzwe agenda n'imodoka akagenda n'amaguru kubera Yesu. Ariko uyu munsi Yesu yarabambitse Yesu yarabateye iteka bwira mugenzi ati nube determine mu kwizera kwawe reka gukekeranya kuri iyo Mana yizera izohindura ibintu. Ndasubiyemo ivyo abandi bariko bararya nturabe majorite y'abantu ngo babirimwo bari benshi wewe nturi mu bantu wewe uri mu mugambi w'Imana uri mu mugambi w'Imana. Decision zarananiye abana b'Imana decision zarananiye abera kugira ngo impinduka zibe. Daniel misi 10 acashiraho itegeko yo nkone ti umva mwahora muzironderera izo rengarenga ticewe inkone nije ngomba kuzibaronderera murarya irengarenga mugasa gutyo urakene gutangaza abagukikuje shira ukwizera kwawe muri risk. Bwana asifiwe. Inkoni irabara ingazi bwami irabirengarenga iraba Daniel ngo bagere ku mwami ngo mu bibazo byose umwami yabaza Mera Yesu cyubahira mu bibazo byose umwami yabaza ngo Daniel Mishaeli Anania na Azariya ivyo bababaza ngo bisanga bo ivyo bishuye bafise ubwenge kurusha ubwa abakonikoni abafumu abarozi incuro zingahe incuro 10 ubwo n'ubwenge butangwa n'ijuru bene data iyo ni impano Imana ihereza abayirondera incuro 10 ngo bituma umwami abagabiza igisagara. Promotion ya mbere biratanguye abo ni babandi umwami yashobora kwereka inzozi akayibagira baza bakayisobanura barangiza kuyisobanura hagakurikira promotion. Imana irikira gusaba ngo yegere ikubikemo ubutunzi bwayo buzodekoda amakoda ari mu barundi amakoda ari mu bantu kanaka hama muri abo bantu nyene ubaye kode bari bayibuze baguha icubahiro. Umviriza Nebukadineza yari afite amazu yari afite amafaranga ariko ntiyari afise ubwenge bw'Imana ntiyari afise iyerekwa. Imana irikira kubwira ngo yegere iguhereze kode iguhereze kode ituma uzokorera umuntu ikintu kanaka hama guhereza ivyo afise aguhereze icyo afise.
bahawe amazu. Daniyeli yaganjije imyaka ku bami batanu bose ari kingi. Buri mwami wese aje Daniyeli amukontorora ku bw'Imana. Ashobora kuza kumubwira ati wabonye igikonjo candika? Canditse mene tekeri farsine. Tereka ndagusobanurire mwami. Tiwe Imana yaragushize ku ngoma, ntiwigira kuri so wawe. Ntiwabonye ivy'Imana yakoreye so wawe. Ushitse ku ngoma uravyibagiza, ufashe ivy'Imana vyera ubinweramwe inzoga. Imana ivuze ngo iheje kugushira ku munzani. Isanga ufise ikiro kimwe. Sasa karakubanye. Daniyeli abami bose baganjije baza bamwubaha ku bw'Imana. Murarushe, murajondamye, ntimuzi yo bizanana, muri confusion, ntimwitahura, murazazaniwe, ariko muri no mu kibanza cyo kuva muri confusion. Mugabo ntimubishaka. Muraho murarushe, uraza gusoka ngaho utazi ivyo ugiyemwo, amasaha 28 guherana utazi inge nagiye, ivy'akazi ntavyo ubona, ivy'amadiplome yawe ubona umenga wigiye ubusa, lisansi yawe urayibitse, urazazaniwe uri mu muco ukwiriye wo gushora kuva mu kuzazanirwa ukamenya icyo Imana ikugombako. Mugabo ubishire ku mutima, ubishire ku mutima. Erega nico kibazo. Mwese uko muringa n'abafise akazi munacoka, jiwaza uko uri mu bintu bisa nk'umugisha ariko ubwawe uravyumva ko atari umugisha. Mugabo uri mu mugisha utavanze n'umubabaro. Mugabo kugira ngo wakire vyansi. Ibi vy'Imana mu vyemere. Kumenga tiko tuza kubwira Imana ati Imana siho ndi, tiwonyarukiza ukama. Umupfumu ni ugenda kuvuga ati jewe nta rukundo, nta bugenzi, utanipa nikupe. Mfumurira akiri inoti. Mfumurira ngiyi inkoko nayizanye. Mfumurira ngiyi impene nayizanye. Mugabo ku Mana suko. Imana ikeneye kwibona kuyubaha, ibone kuyikunda. Ntikeneye impene, ntikeneye amafaranga. Bwira mugenza wati ntukaze imbere ya papa nkuje ku mupfumu. Si ahantu muje gutoragura, ni ahantu hari amaprincipe. Utegeza kumenya ngo nitwara gutya kugira ngo ushobore kuronka kijya kintu, nshangaha kugira ngo ushike kuri kijya kintu. Imana yacu ntabwo ari umupfumu. Iki kintu mukizirikane, iki kintu mugishire ku mutima. Bibiliya rero iravuga sozera, iravuga ngo Petero na Yohana bishura abafarisayo, abasadukayo, abanyabwenge b'ivyanditswe bari babafashe mpiri. Bari barababwira ati turababujije hejuru. Hari ijambo rivuga ngo harya hejuru muri Petero, muri Actes hejuru yaho kuri 18 hari ijambo rivuga ngo bishura abari ko barababuza ko babandanya gupresha mu izina ryande. Ninde hafise hasume kugira ngo muhumve icyatumye bashira kwizera kwabo muri risk. Barishura nuko bari bazi Imana yabo. Iri jambo twari babwiye muri Daniel 11. Abazi Imana yabo bategeza gukomera. Abazi iki Imana yabo bategeza kugira gute? Gukomera. Bamaze gukomera bagire gute? Apana bakoreshwe. Iyo umaze gukomera Imana ikigukoresha iby'ubutwari. 18 havuga ngo iki? Vuga cyane aho nyene. How twasomye 18 wasomye 19. So Acte des Apôtres 4:18. 18 handitswe ngo babahamagaje barabihanikiriza ngo bati barabihanikiriza umva uviriza mpese ngo ntibakagerageze na gatoya kuvuga canke kwigisha mu izina rya Yesu. Ariko Yesu we, Yesu wanje ni mumumpera icubahiro. Yesu arakomeye. Utekereza abantu bari bazi ko bamwishe mugabo badakena kumviza. Nikuvuga ngo n'izina ubwaryo ryarabajena. Barabizi ko bamubambye, barabizi ko bamwishe, muga Yesu rivuzwe bakumva ryababujije amahoro. Babwira aba Petero ati turababujije, turabihanikirije, ntimugasubire kuvuga muri iryo zina rya Yesu. Fuma muvuga Samuel, fuma muvuga Daniel, ariko izina Yesu ntimusubire kurivuga. Petero na Yohana mu mubabaro
bakubiswe inkoni so bibiri bari babahaye inshi babahaye inkoni nyinshi ngo bararaba abo bantu ngo barababwira ngo nimba bihimbaye nimba ari vyiza mu nyonga z'Imana kubumvira mwebwe kubarutisha yaduhamagaye ni mu bihitemo cyangwa mu bitandukanye ariko handi munsi havuga ngo kuko tweho nidushobora kureka kuvuga uwo twabonye n'ibyo twumvise n'ibyo twikoreye ko ntibishoboka umuntu akubwira ngo reka kurondera Yesu uwo muntu akwifuriza gupfa akwifuriza kuzopfura umukene akwifuriza kutazogira icyo ugezeko Yesu numuvuge uri mu nkomezi Yesu mushingira intahe no mu gihe uri mu ntege nke uko byaba bimeze kose ntituzoreka kwizera umwami wacu Yesu Kristo kuko dufise ibanga kandi ibanga ry'uhoraho rifiswe mu mitima y'abamwubaha bitandukanye rero hivi unaweza kuyakunambia ngo nianguke unanipatia nini nje nikiye kintu wompereza hanze gituma mva muri Yesu niki nimba ivyo ufise wabihawe na papa wawe na mama wawe biroroshe kubivamo ufise richesse ya famille ariko abazi ko bavuye mu busa batwebwe bamvuye kure bamutoka mbare ubunye uza kumbwira gute mutoka mbare sans espoir zero havyo muzima espoir zero matera michoko kukura michoko kuangaliana michoko mkubwa mudogo hakuna mkubwa hakuna mudogo si wote tuko ba grand frère michoko haunisaidii sikusaidii tunaangaliana hivi tunachukiana na tunapendana pana kuaga chuki na kupendana nta nico dupfa turabana nabi nta nico dupfuye kubera kurara ba grand frère hovyo haunisaidii kitu niguchekejwa nini Yesu akazaza akagusanga aho hantu mayibobo makabare njo kwenda shindaga mabwate niko na nyama yabimwa ngo ni kwestare ngo banione michoko nachoka bwate zinanichokesha narara sina taza bajia twanyo ibiyeri twahere kwa bibi tuka Yesu akacaza ati wagipetiwe pu kanda gucishe mu nzira yo kugwara ngo ayo umutima arawukijije arampamagaye akanikosha akanivika akanambia tembea na mimi nitakubariki uko niko Imana yahamagaye Abrahamu uko niko Imana yaguhamagaye nawe kuva wakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe watanguye urugendo rw'impinduka z'ubuzima byifatemwo neza ube serieze hamwe na Yesu ahari karagutwara harakomeye urashobora kuba ufise pase itari nziza urashobora no kuba ufise na preza y'uyu mwanya itari nziza cyane idashemeye ambatana na Yesu mupende Yesu fata decision ahari karagutwara ntahemuka ntazoguhemukira ntazoguta mu nzira ntazareka gusoza ico yavuze sumwana w'umuntu ngo abeshe uko niko Baramu yahindukiriye Baraki agomba kuvuma ubwoko bw'Imana aramubwira ngo wantumye kubavuma Imana yarahejeje kubahezagira ati mbega ninde yovuma uw'Imana itavumye ninde yovuma ubwoko bwa Isirayeli ninde yosubiza inyuma ihanga rikomeye nka ririya raba bundabunze nk'iki bunda cy'intambwe kazi kandi ndiko nitegeza hagati muri bo harimo umugabo atamenyerewe harimo umuntu atazwi no bavuma gute 23 hakavuga ngo si umwana w'umuntu ngo ibeshe ico yavuze izogikora ico yasezeranye izogishitsa si umwana w'umuntu ngo yivuguruze si umwana w'umuntu ngo yihindukize mu ijambo nimba wicaye ngaha hari ico Imana yakuvuze ko birashoboka ko yagicishije mu bavyeyi birashoboka ko yagicishije mu muvugishwa ariko urafise isezerano nagomba nakubwira sozera si umwana w'umuntu ngo ibeshe
Yesu hatutoki. Simama, simamisha mwenzako, umwambie kwa Yesu hatutoki. Biguma canke vyoroha, sitoki kwa Yesu. Na hata nasukwa, hata nasukumwa, hata majaribu yana agenda kuranwa, kwa Yesu kuondoka njo siondoki. Bihuhagize bisuriranye, nta mvura idahita, nta n'umuyaga utarangira, nta n'izuba ryama ryaka. Izuba rirabizi ko girirwa ryaka, ku mugoroba rigatanga imihoho. Nta joro ridaca, amarira yorarira umuntu mu ijoro, ariko mu gatondo impundu zikarasa. Mwarahezagiwe cyane, ijuru riri kumwe namwe. Iyi ndwi ni iy'umugisha, iyi ndwi ntisanzwe. Imana iriko irabatwara kure cyane. Nimwagurigwe, nimutere imbere. Yesu abashigikire, Yesu abaherekeze, Yesu abakoresha iby'ubuhizi. Amen.